Witam Was pięknie. Posłuchajcie o tym, co to były wyblyszczki. Jak mocie radzi to moi rządzyni, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata. Roztomili, wspominam se, że jak grzech był dzieciem, to mi mama prawili, co bych nie chodził na wyblyszczki. Długo żech se wspominał, co to je, bo przecież to było więcej jak 300 roków temu, ale jak se wspomniał. Kiedyś się szło na wyblyszczki, na baji jak w jakiejś chałupie było wiesieli, a ktośik przyszł się na niego podziwać, a nie był wobec napytany, albo jak u kogosik była jakoś impreza, a ktośik przyszł, a siednął se pod chałupą, to się prawiło, że przyszł na wystrzyżki, że chce wychcieć jakieś dobre jodło, albo kąsek buchty, sztamperli gorzołki. Jak dziecka szły się na wiesieli podziwać, to jeszcze nie było nic takownego, bo przeca stoły przy ceście, a robiły szlogę, to była je furt taką no tradycji, którą wszyscy dzierżą. Gorszy było, jak na wiesieli przyszedł gdosik ze starszych, kto nie był napytany, no to już była ostuda. Nie wiem, z kiel się wzięło to słowo wyblyszczki. U nas małych kończyc tak prawili moja mama a starka. Myślę se, że to jest Ausdruk, ale może się mylę. Na dziedzinie dycki bywali takowni ludzie, co szli do sąsiada, jageny usłyszeli, że się garcami klupie. To były starucne baby a chłopi, kierym się zdało, że dycki każdy ich pozwie w szyndy, kany je wiesieli, krzciny albo miano. Ale oni nie byli cudzi, bo to dycki były stare ciotki, starzy ujcowie, albo jakoś ich familia, kiero choć była z piątej wody z pieczek, to jednako musieli być wszędzi, bo na ozajst wiedzieli, że ich napytali. Tak oto starociotka, jak przyszła na wiesieli, a żaden ją nie napytał, siedziała jak truśka, bo żaden z nią nie chciał tańcować, ale jodło i dawali do talerza, tuż se aspoň coś ich dobrego pojadła. Żaden jej nie prawił, że semo iść, bo przeca jezeryna, by się chnet pogniwała. Ale wszyscy się na nią dziwali, a prawili, że przyszła na wyblyszczki. Pombuczku opatruj, jakby baj starzyk chciał iść się aspoň podziwać do sąsiada, jak młoduchę wykludzają, nawet starka by go smiatokiem przegnała. Jakżeś nie był napytany, to się nigdzie nie ciś, bo to je gańba. Ale chłopi, dycki po cichu, poradzili jakoś od baby uciec, a szli za stodołę, albo za chlyw się podziwać, jako jej kamrat cerę wydowo, albo synka żeni. Jak ich uwidział foter wiesielowy, to już ku nim szedł z gorzołką, a polywał do sztamperla. A jeszcze im dał jedną, lebo dwie flaszki, bo przeca się kamracą, już długi roki, a nie jedną wiec pospołu przeżyli. Tuż to nie były wyblyszczki, bo żaden z nich na wiesieli nie szł, choć dostali gorzołę, wurszcz, a i po kołoczu. Najgorsze były paniczki, stare ciotki, bo przyszły na wiesieli się jeny podziwać. Ale jak ich uwidziała mama wiesielowo, to ich wzięła, a pytała, co by przeca siadły, bo jodła, a ważonki je kupa. Ale wszyscy wiesielnicy się na nich dziwali, a rządzili pospołu, że ich żaden nie pytał, a przeca przyszli. Na wyblyszczki dycki lepszy iść po cichu, jak cię żaden nie widzi. Jak się dziwosz przy płocie na wiesieli, to jeszcze nie ma nic szpatnego. Dycki cię gazda może pozwać na pół litra, a na wurszt. Najgorszy je, jak się ciśniesz ku stołu, a żaden cię nie pytał. W ten czas to je kapkę ostuda. Ale starzy ludzie dycki rządzili, że oni przeca idą się aspoň posiedzieć ku bandzie. A ty wyblyszczki, to je eny to, co se ludzie o nas pomyślą, ale chnet o tym zapomną. Na wyblyszczki się jeszcze baj u mnie doma prawiło wystrzyżki. Ale tak prawiem, może to był takowny małokończycki Ausdruk.